Croeso chi yma unwaith eto. Tydi'r dyddiau'n brysio heibio a'r Nadolig yn dod yn nes. Felly mae'n dda bod ni'n cael amser i fyfyrio dros gyfnod yr Adfent fel hyn. Rwan, tasach chi'n cael dewis eich enw'ch hunan, tybed be fydde fo? Byddech chi yn dewis enw rhyw arwr sydd ganddo chi. Neu falle rhyw berthynas da chi'n meddwl y byd ohonyn nhw. Neu falle enw wedi dynnu allan o le lle ydych chi wedi byw, neu efallai rhyw rinwedd neu nodwedd arbennig. Ma modd i chi newid eich enw. Peth gymharol hawdd ydy mynd at gyfreithiwr a chael y cyfan wedi drefnu mewn dim o dro. A mae yna rai newid i henwau am bob math o resymau. Da ni'n gwybod er enghraifft am y canwr Harry Webb. Newidiodd i enw yn Cliff Richard achos bod o'n ystyried bod hwn yn gweddu mwy i ganwr pop, bod o rywsut yn enw mwy cool. Rhaid i mynd gyfaddau, mae fel Dafydd wedi cael yn adnabod erioed. Ar fy nhys dysgrif gen i, roedd dad am ryw reswm wedi gosod i lawr David. Ond roeddwn i ddim yn gwybod am flynyddoedd a pan nes i ddod i wybod, o'n i braidd yn flin, a mi nes i'n siŵr bod o'n cael ei newid yn swyddogol cyn i mi briodi. Ddoe, o'n i sôn am un o'r enwau roddwyd i Iesu, y cynghorwr rhyfeddol. Ond mi ddewisodd Iesu enw iddo'i hun. Y ffordd fwyaf arferol iddo gyfeirio ato'i hun o drwy'r enw Mab y Dyn. Rwan, mae hyn yn hynod o bwysig am bob math o resymau. Ond ystyriwch, sut mae Marc yn dechrau i efengyl o? Dechrau efengyl Iesu Grist, Mab Duw, medda fa. Roedd hwn yn her uniongyrchol i Rufain oherwydd roedd Cesar yn cael ei adnabod fel Mab Duw. Mi oedd pennaeth yr ymerodraeth hon yn dewis cael ei adnabod fel rhywun dwyfol ac yn rhwysgfawr yng nghanol hyn i gyd. Yn wir, ystyr yr enw Awgwstws nath un ddewis iddo fi hun ydy rhywun sy'n haeddu cael ei addoli. Mae yna garreg wedi darganfod yn y wlad den ni heddiw yn ei adnabod fel Twrci, sydd yn deud bod Awgwstws mor arbennig dylid cyfrif yn blynyddoedd o ddyddiad i eni. Ond nid o oed Awgwstws den ni yn cyfrif yn blynyddoedd. Yn hytrach o enedigaeth un anwyd mewn stabal a roi i orwedd mewn cafn bwyd anifeiliad. Ie, dyma'r gair tragwyddol. Mae ei deyrnas yn fwy nag unrhyw deyrnas welodd y byd erioed. Ond mae'n dewis cael ei adnabod fel Mab y Dyn. Ond dyna chi gysur i chi a fi. Mae Duw ei hun, ail berson y Drindod, yn uniaethu hyn gyda'r teulu dynol. Mae'n gosod ei hunan yn ein sefyllfa ni. Mae'r apostol Paul yn dweud, pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith. Oedd o dan yr un amodau chi a fi. Duw yn disgwyl oddi wrtho fo'r hyn mae o'n disgwyl oddi wrtho ni. Felly fe'i ganwyd dan amgylchiadau anodd. Doedd dim lle yn y llety iddo fo. Mi fuodd o'n ffoadur yn ffoi rhag Herod oedd yn ceisio ei fywyd o. Mi ddysgodd ei fuddod i'w rieni fel da ni'n gweld pan ath o i'r deml yn Jerusalem y 12 oed. Yn ei fedydd, fe uniaethodd gyda'r rhai oedd am droi oddi wrth i pechodau ei fod o'i hun yn ddi-bechod. Fe wynebodd brofiadau anodd yn bywyd ni, cael ei wrthod, cael ei fradychu, cael ei farnu ar gam, ac yn y pen draw fe wisgodd yn hanwireddau gan fynd i'r groes lle wynebodd y tywyllwch eithaf. Daeth yn fab y dyn mwyn i ni gael dod yn feibion a merched i Dduw. Mi oedd Mawredd Awgwstws yn cael ei gyfrif yn nhermau ei allu i arwain byddin, i goncro gwledydd, i sefydlu a rheoli ymerodraeth. Mi sefydlodd o'r hyn oedd yn cael ei adnabod fel y Pax Romana, nid bod pethau yn arbennig o hawdd i unrhyw wrthryfelwr nac i gaeth weision. Ond mae mawredd yn harglwydd ni i'w ganfod yn ei barodrwydd i blygu'n isel, a dwyn yn gwendidau ar ei gefn ei hun. Fe sefydlodd heddwch dyfnach na'r Pax Romana, heddwch rhyngddo ni a Duw ei hun.
A dyna ran o ryfeddod di ben draw ar ymgnawdoliad. Mae'r gerddoriaeth glwsoch chi ar y dechrau'n gyfeiliant i garol fodern sgrifennwyd gan Graham Kenrick, ond sydd wedi chyfieithu'r Gymraeg a da ni'n ei chanu hi yma yn reit aml adeg y Nadolig. Yn Gymraeg, dyma da ni'n ei ganu. Pa fawredd yw'r gogoniant hwn ddewisodd ddod yn ddim. Cyfnewid gwychder, nef yn nef am fyd mor glawd a llwm. Daeth Duw yn un ohonom ni, tu hwnt i ddeall dyn. Rhyfeddu mwy a wnaf, bob tro y clywai'r hanes hwn. Yr un am gylcha'r nefoedd wen sy'n gorwedd yn y cryd. Y llais a alwodd fyd i fod sy'n cysgu yno'n fyd. Yr un fy'n teunu ser yn en a'i galw hwy a'i air yw'r bychan di ymadferth sy'n ddiniwed faban mair. Ac yna daw'r gytgan. Beth wnaf ond plygu glin, a ddolaf ger dyfron, a dyfod fel yr wyf, offrwm fydd fy mywyd oll. Gadwch chi ni weddio. O, arglwydd, da ni'n rhyfeddu o'r newydd, fod Crist wedi dewis cael ei adnabod fel mab y dyn. Mae angylion yn ei addoli, seraffiad yn cuddio i wynebau ger ei fron oherwydd y gogoniant, ac eto bydd oth yn glawd yn un ohonom ni. Diolch i ti o ddewn tad, fod gynddon ni waredwr sy'n deall yn poen ni, yn gofid ni, yn hofnau ni a'n holl o fudiau ni. A diolch i fod o wedi cymryd y gweithaf o'n gofidiau ar ei gefn ei hun mwyn i ni gael dod yn blant Duw. Amen. Wel, dan eich bendith, a gobeithio newch chi ymuno fo'i fi fori wrth i ni fyfyrio am ychydig bach unwaith eto.